Ena Simon Peter te Yesu enge moinami we matea Yesu irimiti wando enge ya waye. Wami enge moinami we waya yokiraki umumu amo we kiambani we namba ya kafoye minami nenako. Yesu enge uto numuna kira dauya lako indaifa. Peter ya kira wera rofeka ya nendimina ye. Nendimina ito. Yokiraki amo we kiambani we namba heami we waya kafo. Lumuto kira wera roki amba imo nomiri ya lo maito Peter kanu wi endaito kiraruro kaya indaye. Indaito kanu ki amba imo nomiri wa ya kafo Peter etiroto lo mami. Kamo ya we yo ma enge moinamo we ya utima minambemo. Lito ya namo minamo we loto ya lie. Etirito ya kombanamba we indo ferenganga kuria inumna namba kimiwe yate epefuruti yo kiti lambi minato. Peter ya kilako ina nendimino ti yo lambi minai. Ena yokiraki umamo we kiambani we namba ya kafo Yesu enge moinamo we aki indo ka mono lolo imo ka yakimu longa minga o endaito. Yesu kafo ka itimito lo mami. Namo ya mono numuningu indo ferenganga kuria inumuna namba uya yuda wenena mawiti minando ya wenena muki ka oro tolongi mito api ngirimbi omomane. Ka farukuto ya maando we. Ya munendito namo longa onendane. Hane rongi moneto koramo wenena ya longa o ngendekai. Amo ya ka rongi mingi omo kaya monda korimina mone. Lotolo maye. Etirito ferenganga kuria inumuna namba kimiwe minangu yauti makafo Yesu ofoto ya etilimo. Kamo yokiraki umamo we kiambani we namba ya kaya indana ya nendito lo mane. Lito Yesu kafo ka itimbito eti loto lo mami. Hanosa mami lo ne yama ya mona wa lo lotomelo. Indo ka lalo lenamo ya nendito nofane lo maye. Lo maito anasi kafo lo mgimaito. Yesu ana nerawiti yokiraki umamo we kiambani we namba kaya fasi nendo irimiti wae. Ena Simon Peter ya yo lambito nendiminaito longa wende tilamo. Enge moinamo we minangumati kamo ya maminambemo. Lato ya amo kafo namo minamo we longimaye. Longimaito yokiraki umamo we kiambani we namba kombanambara we yauti ma Peter kafo ofoto harafuko furitami we yama wenenara kafo etilotolo mami. Ayo kamo ya kinimbauma amo ki ilako minangeto ke yo manenai. Lito Peter kafo kofa lito ayaro ya okorofo kafo no larie.